Ethan oli pääosallinen sen vistyö. No niin. What the shit I'm not. Oi ku tätä. Oi kuu vaistaa. Tulee lopus. Siin just saa vai. Ai tätä saa sen. Okei. Aga selles suhtes mõnes mõttes mulle ikkagi vist meeldiks või meeldib see esimene osa rohkem, et oli mingi hulleris nagu. Samas ma ei tea ka, näe. Okei. Okay. Tore. Mõjuma või. Oi. Okei. Okay. Oh! Keegi on seal. There's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman. From this Arbor is the place of the breaking forth of yes, the children of hell. Okay. Tule, kõik on mingi usul hulluks siin. Is great enough, is his prophet, and not will reign through the power of the rain. Oota, on võime sinna minna. Not will redeem us from death. Kas ma pean ära ootama või? Kas ma näeb või? Vaat jõle. Lähme. Tini, saving! Ah, see ongi see koht, kus ma kasvan saada. Oh, nüüd ongi see! Cornfield või? Tule, nüüd seppad hängivad see. Oh, nii hirmus. Oh, siin on näe Jaani tuli ka veel. Oi, siin on... Saat, what the fuck? Oh, recording, muidugi, recording või? What the shit? Ah, okei, okay, maskid. Maskeraad! Oh god. Okei, hetkel ei ole midagi vist. Ah, siin keegi hingeldab. What the shit? Mida kurali, mis asja see on? Oi. Their infants dashed to pieces all. Their women with child shall be ripped up. Kas ma jõuan rekordida seda või? Aga mõnes hetkel ongi niimoodi nagu... Võibolla ei jõua rekordida. Jõudsin. Me oleme ammu neid vaadat muidugi. Mis me saame siit teada? Jesus Christ. The others call her Marta. Oh, Marta on see, jah. The smell of what she burned, like coal smoke and frankincense. Okei. Okay. Cool. Aga midagi vahepeal jäi meil ka siin. Crucified mingi... Aga mis siin vahepeal veel võis siis olla? Oota, kas see mingisugune... See vend seal... OOO! Oh, mida persed! Kuhu ma lähen? Kuidas nad ei näinud mind? Aa, siit saab vist üle minna või? Ei, siit saab läbi! Issand jumal! Maria rännaväli või? Marta rännaväli. Fuck, nad on igal pool siin. Oh, see ongi see koht seal. See on see koht. Fucking hell, reis. Tore, nii tore. Ja siin on kohe varsti kohe see koht ka, kus demo lõppes. Ui, kõrts, see on igal pool siin.
siitä. Ei. Rat. Ja siinä onkin se kohti jo. Hyppä mies! H. Oh my god. Mitä kuradi, mä teen vähän. Seda demos ei olnud siin ju. Ei, niimoodi liiga ma kontrolliga on nagu leebel. Nii. What the shit, kuhu? Oos, patareid! Oh. Siin vä? Ei ole, ei ole. Kus nad on? Maybe there's a way through the barn. Okei. Joo, ma lihtsalt proovan mõelda siit. Laula, laula edasi, jumalule. Mis on pime? Ta on õnneks pime vist! Sa ei tohi näidata vägivalda, saad tapma. Ma ei näita, ei tohi rahagi näidata, kui siin karakterid ise näitavad. Interact. Noh, noh. Oh my god. Pere. Keegi on siin. Kali! Perse küll, no! Jaa, väga tore, väga tore! Kus nad tulid siin? Ennem ei olnud neid kuskil. Perse küll! Ei, hiljaks natuke, nagu samandage. Putka küll! Issan jumal. Ma ei tea ka, kuhu minna. Siia. Issan jumal. Perse! That's suckers race. Mis nüüd? Ah, siia. Oh! Jeesus Kristus, Krisostomus. Oi, keegi on siin vist ära põletatud. Seda. Võibolla saab, võibolla saab. Nii. Eel üks three more were sent today to live among these skeld. Okei. Väga tere. Down. Oi, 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 oi. Mis see teeb siin? Issand juba, mis see siis eemel on? Kas see on Kristus või? Sillib. Sillib siin. Oi, ära libise vere peal nüüd. Jeesus küll! Oh my god! Sa võtad selle mängu läbi mängides vähemalt 10 kilo alla, see istid nii palju. Noo...
Täitsa suur võimalus, täitsa suur võimalus. Kõikkel mõõtlen ellu jääda. Oot, aga see ongi see demo lõpukoht. Ma mingi libisen ja siis see naine lõi mul munad ära lihtsalt. Aga ei, see on mingi teistmoodi ikka natuke. See on mingi tekst, mida me hakkame lugema praegu. Okei. Oi! Linnud kukkisid taevast olla. Jaa, seda tuleb muidugi rekordida. Loe teksti peal. Okei, ma üritan lugeda. Meil on päris palju lugeda siin. Ma vaatan. Vaatan, mis siin kirjutab näiteks. A teacher once told me that the music of birds was proof that God exists and loves us. Okei, väga tore. Previous. Oh, nii. Ei, ootatud. Next. Nii. Oota. Clean. See oli mingi... Oi, see on mingi aamen. Kristuse mingisugune salmikene. Ja see oli see Dream Ant... Okei, see on mingi väikene backstory siukene. Aga ma tahaks neid videoid rohkem olta. Näiteks seda. They flayed them. Nailed them to wood. Aiku tore. She was just a kid. Kuidas loosist me osa võtta saab, lihtsalt pead õigel ajal siin streamis olema. That woman or whatever she is beat him to death. Something about finding Lynn. Something about a chapel. Okei, okay. On rohkem pole vaja vaadata. Ei, jääme edasi! Mis loos või? Ma loosin Outlast 2 võtmeid välja siin. Keegi saab endale Outlast 2. Okei. Okay. Kumbale poole nüüd minna, aga selles on küsimus. There's gotta be another way. Jaa, siia just ei saa. Jaa. Okei. Okay. There is another way. What the shit? Oh, mingi läbi koobastu või? Oh, kes? Ei, siin peab hüppama, on ju. Oli tore, keegi on juba siin hüppanud. No, vist sinna... Sinna ei hüppa. Äkki saab kuidagi loomata või? Või siit või? Ei, okei. Nüüd pääsid keegi meile järgid või? Ma ei tea, see inimoodi on nagu Outlast 2 olnud siukene... Ma ei tea, pole nii hirmus olnud kui Outlast 1. Minu jaoks. Okei, peak from lash. Okei. What the hell? Oh, persse küll. Mitte koopad. Vihkan koopaid. Noh, klaustrofoobikud. See on teile. Oi. No nii. Oi, mis koht see on? Noh, kas vaatame, uurime, mis ta ise arvab sellest või? He said she did it to herself. He said he was protecting you. Okei. Põnev. Church. Kiriku. No. Some kind of heretic temple. Kus loosest osavõtta saab? Ole lihtsalt streamis siin. Ja vaata. Ja karda koos minuga. Kaat, võtas, kas siin tõesti pean sinna hüppama? Okei siis. Nii. Okei. Saving.
Okay. No. What the fuck? Mitä on perset? Oh! Mä näkin viirastus praegu, ei, aga mingi sepp rippus siin. Mingi laps nagu rippus siin. Üldse nagu, ma ei tea, see mingi kuskil hillbillide juures siin. Ei tunne midagi nii hirmsat tuleb. There has to be a chapel. Maakoht ei tundu nii hirmus kui mingi huller. Nii, vaata mulle kõrre. The chapel. I can see the chapel. How far did this go? I'm feeling my teeth at the sound of scissors. Okei. Nee, võibolla ma loen selle footage kõik YouTube üles ka, ma ei oska veel öelda, aga vaatame, kui kas see on võimalik üldse. Oh god. Kuhu siit üldse saan nii? Kas see oli see? Ei, see on mingi uus kohtust. Või ei ole ka või? Oli see, kus ma pidin mööda saama või? Noh? Ma saan minna kuskil enam. Vaata hell. Ah, okei. Vaata, kas hakkab tühjaks saama. No ja kus kohast on näitab, kui palju mul neid patareisi alles on? Oh, kellegi mingisugune kodukene sinna. Oi, kurat. Nii, kuhu me nüüd saab? Tuli mood olema. Kas keegi oli seal või? Keegi tuli, läks just minema nüüd. Nii. Vaata, millised keldrid siis inimestel on siin. Oi. Oi, mis asi see on? Ah, see on õnneks puunukk. Oi, see küll vist puunukk ei ole. Üks inimene jäi oma nahast ilma. Nii juhtub, kui üle päevitate ennast. Jälle mingi piibli versu. Sverl võtti. Slit. Norm. Ei, mul hinte otseselt vaja ei ole. Hetkel vähemalt mitte. Hetkel pole nagu otseselt kinni jäänud. Aga okay, muusika läheb küll toredaks. Open! Open oli ju! Ootaga, me saame... Okei, vaat üle. Ärme esitu küsimuse, lähme lihtsalt siit. Oh, what the fuck? Mingi vend lõbab siin. Okei. Ah, nii. Hitleri pilt on ikka üleval siin. Välja ei saa, on ju. Oh, teisel korrusel. Nii. Lugemismaterjali. You can hide by groaning under beds. Jep. I am whatever you say I am, if you ain't. Then why do you say I am? The papers. Oh, the sesse see tegi nüüd. Ah! See ülesse saab hüpata või? Ma ei saa ju. Ah, lükkan selle nagu akna eest ära. Selete ja analüüsi tekste. Läheb liiga pikaks, igavaks. Noh! Nii.
Oiko tore? No niin, mä olen siinä kylässä nyt. Okei. Kuumisin elä... That might be an elevator. Oh. It's up there, isn't it? Power's cut off. No muidenkin. They've gotta have a generator or something. Fucking thing just run on prayers. Voi siis äkkiä, palvettakin siis hakkaa tyyllä noin. Eikö löyki tämä? Mitä kurani? Mitä siis se on veis? Issin jumala. Oh shit. Do. There's wailing. There's pain. There's blood. Väga tore. Väga tore. Okay. Tää on mingi piinaminen lihtsalt käib kogu aeg non-stop. Mis on siin on? Kas nendest majadest peab leida ka midagi või? Lihtsalt tühi ruum on ju. What the shit? Okei. Äkki sealt maa alt saab läbi kuidagi. Oh, persi, siin on ka mingi vend ju. Ah, ei, ta läheb minema. Oh, jää, so tough. Oi, tere. Sinna ma ei tule. What the fuck, reis? Miks ma siia sisse peaksin minema otsa? Aga ma ei tea, lähme. Instinktide järgi praegu lähen, liigun siin edasi. No vaatame. Mulle meeldib mitte tappa inimesi, aga no. Oi, mingi spetskile. Chapter 6. Now I shall behold. I behold the living creature. Mida iganes. Oh, siin on mingi uks. Just läbi ei saa, nii. Ah, rohkem jäänudki, see oli nagu lihtsalt secret, et saada mingi ekstra. Oi, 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 ekstra mingisugune luule. You can hide... Oi, need meenutavad juba siin Rootsi reisi. Rootsi reisi meenutavad, jah? Okei. Pidi nööbima mingisuguse töölise juures. No, okei, see vist... Jaa, jaa, väga tore. See õnneks ei ründa kõne. See jut läheb lihtsalt ühest kõrvast sisse ja teisest kõrvast välja mul, nii et... Pole hullu. Võib rääkida küll, peasiti ründa, aga see... Tõesti ei lähe mul ühest kõrvast sisse ja teisest välja. Või noh, läheb ründa, aga noh, siis ma saan surma ka kohe. Nii. Okei. Ah, oota, kas see power tuleb kuskile siia? Oi, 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 vaadake, mis siin toimub. Väga armas, väga armas. Jaa, Hearthstone mängin ikka muidugi. Kõige enim mängitud mäng mulle. Jaa, ära korruta mulle kogu aeg, seda eestid küll, see tädi läheb natuke hulluks. Need kõik vist ongi juba siin hulluks. Vaadake, heretik, näe. Ah, persse reis. Persse küll. Nägemist. Lukku pole või? Siin oli just tünn, siin oli tünn. Issalt, kas ma tõesti põgenesin või? Ma põgenesin! Kas siin on... Ah näe, siit saab teisele korrusele veel.
the shit, what the hell toimub raisk? Kas siin on siin peab küll generaator olema. Näete, see ongi generaator. Kuidas ma küll oskan tulla siukestes, kas ma olen enne Maci mänginud seda? I need to talk to... What the fuck? Talk to you in the deepest secret cause of... You're knowing the Unctures, what the heck? John. Okei. Kas reloadime ära päeva? Okei. Kuulge, vaata, generaator start on ju. That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator. Okei, nüüd peab sinna elevatori juurde põhimõtteliselt jooksma. Fucking hell, reis. Seda vähemasti pool surnuks. Anonymous, oodake 4-5 kuud, siis saate 10 euroga. Jep, jep, võite oodata. 4-5 kuud. Ilust, armastadi. Jaa, rejoice! Jaa, hakka jälle, see on sama juttu tonne. Ai, tore, see on kinni nüüd. Oh, shit. Okei. Jookse sinna. Shit. Whoa, fuck, shit, fuck. Jookse nüüd, no west. Oh, shit. Nägemist! Teine kord, kohtume. Yes, Marta tuli, jah. Maria Ranna väli. Üldi, ma olen tappa nüüd. Kurrat. Marta Ranna väli, jah. Neli. Ma olen elus veel. Ma olen elus. God! Forsake you! Okei, vaatas, et Twitch spänni ei saa. No ei ole aru saada, ära põlenud. Aga nii palju on praegu tegelenud kinoüritusega. Et seda korraldatud ilusti saaks ja et kõik kohad välja müüdud saaks. Jah. Okei, vaata. Eks seal midagi ei olegi, lihtsalt ma hakkan mingi, järgmine üritus on mingi Haade Tanel ja Barbi 3D's. Või siis Minecraft. Siis! Aga no siis jälle ikkagi 10 aastased peavad uksed ajama, sest et Minecraft on mingi 10 pluss või midagi, ma ei tea. Kurrad või 11 pluss, ma ei tea. Persest on. Barbi on vist lihtsam. Oi, kui tore. Ootad, on seal... Ootas... Okei, siin on mingi väga ilusat... Okei, ma lähen vaata siia ikkagi. What the fuck, Kreis? See oli see demo koht. Aga demo sai natuke teissugune. Shit. Persse küll, Kreis. Eematatakse, pool surnuks ikka. Selle taha saab ka ikka vajata, mul on jalad alles veel vähemalt. Okei, loomame. I'm coming for you, I'm coming. See on demo koht. See on ka viimane koht, mis kolm mingi erinevalt koht oli. See on täiesti liikene. Please play, yes. Amma, come in. No mine nüüd. Okei, nii on, mis see teema oligi? See tuli joosta siis.
Yhällä puolella. No naudimme, naudimme. Yhtäkin ehmatusta ei tule nyt. Selin lopus. Patavit. No se oli. Mä usko, että mälätti, missä mä olin isä kai kiinni sen enemmänkin. Blake! Tulen, tulen. Näkin, näkin sen. Tulen. Oi, ku tota. Oi. Tästä ei räikä. Oi, Markku, siinä. Oh god! Jess! Okei. Okay. Sitä on kyllä vaatimaa. How the fuck do I get out of here? Just. Hank, Jessica, vaan. Oh, pilti polegi. Aga huvitav. See päris mäng nii teistsugune võrreldes selle demoga või? No jaa, see osa klipid on lihtsalt teised. Oota, aga siin oli... see oli lihtsalt mingi tekst on ja okei, vaid üle. Okei, no tore, lähme. Fuck! Nii tore. Oh, mitä persoon? I'll bleed you in the yard! Oh, fuck. Ja nyt emo lõppes näis. Oi. Ärme küsi küsimusi. Oh, shit, me olemegi siin. Okei, väga huvitav. Ei, ma ei tea ka, mis see on. Me läheme siit. Issand jumal, mida persoon siin toimub? Oh shit, see vend tuleb kaasa või? Hei! Aidakka mind, oi jumal! Perfect conception! Akku saab tühjaks! Ah, siia või? Okei. Okay. Oh shit, ta saab mu jalast kinni kohe. Kuhu ma lähen? Ma lähen ikka õigele poole, onju. Reload. Issad küll! Kohta! Kao ära reis! Kuhu ma jooksen? Siia. Vist. Ole pool oli! Sorry! Eksisen poolega. Kuhu persa aukku? Scum! She'll be in the fire! Kuhu ma jooksen, raisk? Consume the flesh and spas it well. Aia! Oi, see vist läks aiu mul praegu. Sellest ma aru ei saa. Aa, näe, otse ees on uks. Ilus! Ilus, raisk! Hei, lasten on. Lasten tuba. No, ei saa sisse, jah. Ahaa. Persi. Oh, persi. Oh, shit. Tule.
Ah, tuli juksa maha. Oota, mä hiilin ära. Ters! Scum! She'll be in the fire! Ters, kyllä. Kuulee, tuoks loko? Näin. Heal. Huh. Jaa, aga nende voodit, aga võibolla pidin lihtsalt crouchima mingi. Open. Oh, mida persa? Ei päris nii lihtsalt ei käi. Siia saab haidida. Oota, aga ma ei pidata. Ah, ma pean ikkagi maa alla minema sinna. Pers. Oh my god. Mine väga tubli. Oh, wings no, herrats! Miks? Oh. Ilus! Kuhu nyt? See on jumal, noh. Oh! Ma tein tule mulle... Oh my god! Kas see on see Jessica või? Mitu kaugel ma lõpust olen nüüd see? Äkki ikka päris kaugel või? I guess this is where the magic happens. Chairs for an audience to watch. I only saw her afterwards. Oh. I couldn't have. Oh my god, okay. Hii. Kas mingi tümps käib või? Või mu ajus on mingi valu? Mingi tümps käib. Okei, okay. Mingi sittur on igal pool. Oh my god, reis. Väga haige. Hide. Oh, mis ma tegema pean siis? Ah, okei. Okay. Algul arvasin, et naabrid. Ja mingi tüüps oli küll ju. Kas siin läheb ka peoks nagu Resident Evilis või? Welcome to the party. Oh god. Fuck is this? Oh, mida kuradid? Okei. Okay. Kohan ma nagu okei. Okay. Ah, shit. Oi, kui tore. Oh, see on mingi see. Vell, eks ole. Kaev. Viskavad kaevust alla lihtsalt inimesed siia. Nii tore. Mis siis kokkuvõttes ikkagi toimub siin? See on küsimus nagu. Et kas see inimesed on siis mingi... Jälle mingi magic mushroom ma söön liiga palju või näevad viirastuse ja lähevad hulluks või? God knows what I've done! And he forces my eyes on it when I am weak and when I am scared. Okei, okay, mingi sacrificing altar jälle oli siin. Kas see live läheb YouTube'i ka? Ma arvan, et läheb, kui mingi major probleem ei teki siin. Ma ei tea, kui palju inimesi sellest huvitatud oleks, aga võibolla laen. Vaata, kui keeruline üldse seda teha on. Vaata, ma olen tagasi siin ju. Ma olen tagasi siin, aga vennad on nüüd vist ära läinud. Ah ei, see on teine maja ikkagi. Vist. Jõp. He's in the house! Fuck. Ah, siin. Yes. No mida perset ei ole upstairs? Kus sa näed? Ei
Ole, ole. Mä lähen aina sit upstairs. Mä elän vielä upstairs. Mitä perseet veisikö? Oh my fucking god, veis. Tuo mä oon juoksun vielä isä, kyllä. Oh! Oh! Kuni! Oh, perso, vielä batari se on tyhjäks. Kurat, minkä rooma minne keipaattiin. Hyvä, että nyt ei joskaan nukaa läpi lauteelta lykätä sen. Oi, ei just syntäsin sana! Oleks pitänyt nyt tämä sana? Mä mietin, että kummanen, että kunakin löi läpi liistuta mitäkin. Ja kohessa, näkö. Nää teemme teistä kieltäisesti. Se ei kutsu minut. Mitä perset? Kiitos! Oh my god. Issa jumala reis. Mitä perset reis? Oh my god. Kurat, ei lasta hingata ka siin reis. No, aga jällegi jäs jumpscare nagu ei ole olnud, rohkem nagu action oleks no. Horrori nagu ei ole vaata. Ei ole nagu rämeda pingi, lihtsalt on nagu et põgene. Aga midagi õudsalt nagu ei ole, vaat see on nagu jama. Paper is precious. Any use other ways than the copying of the gospel must be given permission. Okei, väga tore. Mis ma sellest mängust arvan? Senimaani on siukene üsna average. Ma nägin, et Angry Joe pani ülevaate ülesse, sellepärast ma tahan ka täna läbi mängida selle siin streamis. Et siis vaadata Angry Joe video üle, sest ma alati tahan nagu teisti arvamusi ka kuulda, aga mitte ennem kui ma olen nagu ise läbi mänginud. Võibolla teen ülevaate ise käsest, aga ei tea. Tuleb jälle tarbi ja kaitse ütleb, et ei, sinu videoid vaatavad alajaldused ja kahjuks Eesti riigis ei või ise enam videoid teha. Ja siis ma hakkan tegema mingi abielu saates, mingi heistri taolise videoid ja siis selistatakse TV3-st või kuskilt. Ei või ikka. Ei tea. Siis ma ei tea. Nii, okei. Oh, Holy Bible on ju. The Bible. Ei olegi Holy. Nii, kas keegi ütleb mulle, kuhu ma... Kas ma tulin ja kuhu ma lähen? Oi, mingi puhkab siin. Oi, ma olen kirikus või? Filmime seda natuke. Kommentaar Delfis, Outlast 2 on kõige võikam mäng, mis siia on loodud. Tahtis seda avalikult lastele näidata ja nüüd on hämmingus, miks ei tohi. Selle mängu asemel oleks porno näitamine ka leebem. Oi, jah. Just. Don't be afraid. Okei. Don't be afraid. You're going to heaven. Õige tore, aga kuuleme ära. Chapel's gotta be close. Oota, aga siin ma näen ju tegelikult teoreetselt ära, kui palju neid... Oi, neid on maanika väga kaugel. Kuskil poole peal isegi võibolla või? Mingi 18 leht... Ei, oota, 18 lehte on või? Issan! Ja siis siin on mingi viimane. Oh my god, okei, mul ikka on läbimest siin kõvasti. See tuleb siin ikka pikk läbimängimine. Kuulame. Going to heaven. God. Before they kill the children. Tere õhtust, XTC. What am I doing? Oh, mu selg raisk. Mu selg. Kas sa osta Outlast 2? Nagu sulle meeldib taoline teema, siis... Why not, nagu.
Ta ei ole 60 euri mäng ka, mingi 30 vist midagi oli. Midagi mega erilist nagu ei ole, aga... Mingi huvitav võibolla. Aga no, ma ei tea, väga mulle praegu see meeldib kõik see teemaatikas on. Mingi... Ma ütlen, esimene osa nagu tundus ikkagi parem olema. Seni nähtu põhjal, aga ma ei ole väga kaua mänginud seda peal. Nii et mängime edasi! Väga tore. Annab kõht tühjaks kohe. Oh, remember, there is no pain in heaven. Aim, the children should not fear their duty, but celebrate it as a guaranteed entrance to heaven. Okay, siis. Okei. Okay. Aha, siit saab välja. Peagi pigi Peetri pitsasse mingi hiljem pitsa järgi minema. Arturiga koos. Ah! Oh, persi. Ah! Äkki Remi teeb mingi pitsa. Ei. Ai. Tere õhtus, seemne vedelik. Mulle meeldivad teie väga kauni kujutusvõimega nimed. Nii, vaadake, mis inimene siin ühe jalaga. See on Captain Jack Sparrow. Oh, siin on midagi. Miss Carson said I could not tell you what are gonna do, but... Kurat, võtaks, ma ei oska lugedagi niimoodi. I love daddy, Juliana. Mikä tore. Kus see issi on meil siis? I get over there. Fence. Oh. Can't climb that. Just need something to stand on. Hide you in the blood. Oh, hide you in the blood. Till the changes. Oh. No nii. Oot, mis mu pitsadega taas oli? Mul Battlefield ühe match pooleli koole kõrvaga kuulsin. Ai, ma mõtlesin, et ma hiljem tulen ilmselt võtan pitsa, aga ma ei tea, sa ei ole tööl, nii et siis vist ei tule. Kui Battlefield ühe match on, siis ma arvan, et tööl ei saa vist Battlefield ühte mängida. Oota, nüüd, ma tulin, sain siit välja, ma pean climbima, on ju, mingi, näevad selle, lükkan sinna ette. Näete, Tanel teab, mida teeb, noh. I can look back. Ja et jumala eest keegi ei roniks mulle siin. Oh, oi, mu sõber siin. Ma tulin mängima. Tulin mängima. See on kõige pullim asja on see, et inimesed ei tee nagu... Inimesed ei tee tänapäeval vahet või nagu... Ei suuda eristada seda asja, vaata. Eriti nagu mingi... Riigiasutustes inimesed ei saa aru, et... Mäng on... ehitatud üles 3D-s ei ole nagu film, kus on mingi päris inimesed, aga no film on see, et sa näed ühte teost täpselt nii nagu ta läbimõeldud on, eks ole mängus, näe, ma vaatasin nüüd siia ja keegi teine ei vaata sinna järgmisel läbimisel, et see on originaalne ja uus igal läbimisel. Oh, ma jõudsin lõpuks siia poole, oh shit, see oli ju see koht, kus ma pidin alguses üle saama siin. Oota, kas see naine oli selles kohas ka? Ei ole teinud. Aga jah, pull on, et jah, inimesed ei suuda vahet teha. Nagu arvad, et nagu mingi noored ei saa üldse aru, et see on mäng. Kindlasti näha. Nii kui nad näevad Hadedanelit Outlasti mängimas või ükskõik millist muud mängu mängimas, siis koheselt nad on mõrvarid, psühhopaadid ja ma ei tea, mis iga see oli. Tule teeme kalli. Kurat, okei, fuck küll raisk, ma ei tee kalli, ma lähen panu tündi, siis sa peitu raisk. Ja kurat, nüüd ma tahan mingi kallistada, nii, ma olen liiga vähe armastust saanud. Thanks. Jumme küll. Oi, maksama mäet on siin. Te peate oma striimi lõpetama. Vaadake Tanelit. Rebel ei lõpeta.
Niin, oletko nyt. Mitäkäs... Taka minä jäljittämään jo. No mitä me tekemään se pian? Ja sinne se kirikko jo. Niin tore. Voi minkin ventan sinne Kristuseks pantiin. Oh, sinne on patoriisi ja sinne on meidän kirjakone. Oi, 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 chapter 10! Ja muidenkin alkan lukemaan sitä teille kindlasti. Pange pausille hiljem YouTubesta vaatate, siis saatte kõik järgi vaatate, lugeda kõik need Bibli versid ära. Saate aru! Kuidik... Ma täna toon teile versse Biblis, saad aru. Haade Tanel tõi oma vaatajateni Bibli versse. Ma olen kohe nagu kõikide kristlaste poolt ka vägagi armastatud YouTuber nüüd. Sest Tanel räägib Biblist. Oma vaatajatele, noortele, jüngritele, lastele, ainult lapsed vaatavad siin täna striimi, ainult 10-aastased. Ma igaks juhuks lähen siia tünnises, ma vaatan, alati tasub tünnises vaadata, mis toimub. Nii. Kas seal on päriselt ka biiblist saad? Ei oska tegelikult ausalt öelda, sest ma ei ole kunagi biiblit lugenud, aga ma ütleks, et on. Ühteks, et on. Aga ärge võtke mu sõnasi töö pähe nüüd. Keegi võiks need läbi lugeda, siis anda teada mulle, kas on Biiblist. Järgmine... Oh my god! I am heartfully sorry for having offended the prophet. Christ is a prophet. And I detest those sins because I have offended the my god, who is all good and deserving of my love. I deserve and cherish thy punishment and invite more until the occasion that I am able by thy grace and the grace of the prophet Knut to sin no more. Palun. Kumb sulle meeldib, kas Resident Evil 7 või Outlast 2? Praeguse põhjal Resident Evil 7 korda 10. Nagu... Ei ole midagi erilist ikkagi Outlast 2 praegust, nagu enne teen mingi ronin ringi siin, mitte midagi ilmsat, ei ole nagu mingi, ma ei tea. Ei tundu midagi väga, ma annaks praegusel hetkel, annaks Adenonel Outlast 2-le 7.10, 6.9 ikka midagi niimoodi, 7, no sõkkene, nagu okei, aga nagu... Nagu väga mediokr tundub praegu hetkel olema. Ma ei tea nüüd, kuidas teised hindavad seda, nii et täna ma üritan läbi mängida sellest praeguses streamis. Ja siis enne südaööd jõuda veel äkki McDonaldsisse ka. Et süüa ostavad ikka. Nüüd ma ei teagi, mida kuhu kuradi teos minna. Aga jah, ma vaatan siis kohe Angry Joe ülevaadet ja GameSpot ja kõik muud ka, et mis teised indeks andsid. Ja no eks ma streami lõpus annan võibolla enne hinnangu ka sellega. Siis üle külepaalt on vaja teha. Ongi nagu kohe mu lõplik hinnang. Oota, kas siit sai ka teisel pool tulla või? Mis see? See on see koht, eks ole? Jep, jep. Ma olen nüüd natukene siin eksinud võibolla. Hästi natukene. Esburg, ei, mulle räme, ausalt nagu... Aa, siin saab üle selle, okei, juba mõistan, mida tegema. Mul on suur armastus uute McDonaldsi burgerite vastu. Timo ja Meeli. Ja Meeli. Do you hear it call? Nagu mingi. Ei, lähme siit pool. Tule. Väsitame ta ära, Reisk. See on lõpubossi võitlus. Tuleb ära väsitada, nii kui täna hakkame ingelda, vaata nii raske kirkas on. Ja võtta see kirk ära ja lõndal näkku selle, vaadake nüüd. Okei siis, no. Whee! Noh, tule läbi! Noh, kardad, jah. Oops, see easy oli. Ah, ei olnud ka. Mis on viga ainult päevad või?
Tyrppi kyllä! Ei suutanut leida, kuidas tippida siin. Tegin alumistele andmetele tuginedes 10 eurtsi tippi CF kontoledal. Suur tänu XTC, aga see on peamiselt e-maili kaudu. Aa, oh, siin oli kõik see, nice. See e-maili kaudu teeb nagu läbi PayPal. Või vajutad sinna vist mingi nagu meil meil tegema. Ma ka ohti mäletan. Oh my god, palun. Palvetage minu ees, palvetage lapsed! Oi, oi, oi! Mida kuradi? Kao ära, mul häkker näis. Yes! Nice! But I don't want it! Issand küll! Edasi sain!